Don Ramiro y los ogros malditos. Prólogo: el viejo brujo borracho. Érase una vez, entre montañas brumosas, varios pueblos atemorizados por los ogros, o bestias horrendas con bocas descomunales y rugidos que lavan la sangre. Estos monstruos devoraban a los niños despistados, sembrando un silencio de llanto eterno en cada comunidad. Los supervivientes huían de pueblo en pueblo, llevando consigo el peso insoportable de sus pérdidas. Capítulo 1: El encuentro con los refugiados. En uno de estos pueblos vivía un viejo cascarrabias llamado Don Ramiro, un brujo de mala catadura que apestaba a sidra y aguardiente. A Don Ramiro no le gustaban los niños, demasiado ruidosos, siempre correteando cerca de su choza. Pero odiaba con cada fibra de su ser a los ogros. Cuando los ogros comenzaron a avanzar hacia su pueblo, Don Ramiro tuvo la oportunidad de marcharse, de huir. Los ogros comían niños, pero también adultos y ancianos. Cada día llegaban refugiados de los otros pueblos. Madres y padres con los ojos vacíos, cargando con la ausencia de sus hijos. Un día atacaron en su pueblo, no llegaron hasta su casa pero estuvieron cerca. Enfrente de él vio a una mujer buscando entre los escombros, desesperada, llamando un nombre una y otra vez. Por un momento, Don Ramiro fue un muchacho de nuevo. Fue su propia madre, buscándolo a él entre las ruinas, 20 décadas atrás, cuando los ogros se llevaron a su hermano menor. Sintió el mismo vacío, la misma rabia que llevaba enterrada más de 200 años. Más de una vida bajo capas de bebida y amargura. Algo se removió en el pecho del viejo brujo. En lugar de huir, se dirigió a las cimas de la sierra, sabiendo que, si utilizaba magia ancestral, parte de su propia vida, de su longevidad, habría de ser el precio de su magia. Capítulo 2: La tormenta que surge de un bastón. Era otoño. Salió de la choza, ayudado por su bastón, caminando lentamente hacia las montañas. El cielo estaba despejado y una intensa luna llena iluminaba su camino. La determinación de Don Ramiro estaba grabada en el rostro mientras subía hacia la cima más alta, sujetando su bastón y murmurando hechizos antiguos que retumbaban como truenos en las montañas. Los ogros, oyendo sus palabras de poder, convergieron desde todos los rincones, listos para devorarlo. Hordas de bestias cargaron contra el viejo brujo, con sus bocas abiertas y sus rugidos que helaban la sangre. Cuando estuvieron a punto de alcanzarlo, Don Ramiro se detuvo para enfrentarlos. Por un instante, sus ojos se encontraron con los suyos, esos ojos hambrientos, ciegos de instinto, incapaces de comprender nada más allá del hambre. Así terminará, murmuró el brujo. Vosotros, que no dejasteis nada atrás, ahora dejaréis fruto para que otros vivan. Capítulo 3: La lluvia de rayos. Don Ramiro levantó su bastón retorcido hacia el cielo tempestuoso y gritó con toda la fuerza que le restaba: ¡Ogros malditos! Seréis árboles de esta tierra. Golpeó su bastón contra el suelo y un trueno hizo temblar las montañas. En ese instante, sintió como algo se desgarraba en su interior, años arrancados de golpe, su propia vida fluyendo a través del bastón como agua a través de un dique roto. Su visión se nubló, sus rodillas temblaron, pero continuó. Del cielo descendió una lluvia de cientos de rayos verdes, cada uno ardiendo con una magia oscura ancestral. Los rayos alcanzaron a todos y cada uno de los ogros de las montañas, los que atacaban, los que merodeaban, los que se escondían en cuevas. Sus cuerpos monstruosos se retorcieron violentamente, como si la tierra misma se los tragara. La transformación fue terrible de presenciar. Sus gritos,
Esos rugidos que habían aterrorizado durante siglos, quedaron congelados en la madera. Sus bocas, abiertas en ese último aullido de terror, se endurecieron en grandes agujeros en los troncos. Los ojos que habían visto a incontables presas quedaron atrapados como nudos ciegos en la corteza. Las orejas se volvieron grietas profundas que, décadas después, susurrarían lamentos con el viento otoñal. Era como si el instante mismo de su transformación se hubiese congelado en la madera. Sus últimos movimientos, sus últimos sonidos, eternamente capturados en anillos de crecimiento que nunca podrían escapar. Capítulo 4. El regalo. Y entonces ocurrió algo que don Ramiro había previsto en su magia. Cada árbol comenzó a producir frutos diferentes. Algunos daban manzanas doradas, otros cerezas rojas, otros castañas y nueces, otros higos y peras. El bosque se transformó en un huerto infinito, rebosante de vida y abundancia. Lo que los ogros habían arrebatado, vidas, generaciones, años de esperanza, ahora sería devuelto lentamente, a través de frutos que alimentarían a los descendientes de sus víctimas durante siglos. Capítulo 5. El último acto. Don Ramiro cayó de rodillas. Su cabello se había vuelto blanco como la nieve en cuestión de minutos. Sus manos temblaban sin control, su cuerpo consumido por el precio de la magia. Se levantó tambaleándose y bajó de la montaña sin mirar atrás. Nadie lo vio regresar al pueblo. Algunos dicen que se perdió en el bosque de árboles embrujados y que los propios árboles lo acogieron, permitiendo que descansara entre sus raíces. Otros afirman que simplemente desapareció en la niebla de la montaña, como si la magia que lo había consumido lo hubiese llevado a algún lugar entre mundos. Lo único cierto es que don Ramiro nunca volvió a ser visto. Capítulo 6. Todo ha terminado. Los niños del pueblo crecieron bien alimentados, sanos, seguros. Jugaban entre los árboles, recogiendo frutos, sin saber que esos gigantescos troncos nudosos, con caras angustiadas en la madera, eran las bestias que sus padres habían temido toda la vida. Y aunque los más ancianos evitaban el bosque en otoño, cuando el viento hacía gemir esas bocas de madera en lamentos lejanos, los pequeños nunca conocerían el terror que sus padres habían conocido. Nadie supo que don Ramiro había recordado a su hermano en ese momento crucial. Nadie supo que aquella rabia contenida durante cientos de años fue lo que alimentó la magia más poderosa jamás lanzada en esas montañas. Solo quedaba el bosque, los árboles frutales embrujados, y la certeza silenciosa de que un corazón amargado, impulsado por el dolor y la bebida, a veces es el que más salvajemente protege. Así, los agujeros en los árboles recuerdan que la magia más torpe, cuando nace de la rabia justa, a veces es la que cambia el mundo. Y los frutos que brotan de esas ramas condenadas alimentan a quienes los ogros nunca pudieron devorar. Capítulo 7. ¿Qué fue del viejo don Ramiro? Algunos dicen que murió entre los árboles. Otros susurran que se convirtió en un tejo, ese árbol antiguo y venenoso que crece lentamente en los rincones más oscuros del bosque. Un tejo solitario, el único de su especie en todo el bosque embrujado, cuyas raíces profundas lo anclan a la tierra como cadenas. En ese tejo, dicen, don Ramiro espera. Conservando los pocos años que le quedan, esperando en la penumbra. Por si alguna vez volvieran más ogros. Por si hay que terminar el trabajo. Fin. Este es un cuento escrito por Carlos Ruiz Zaragoza y narrado con inteligencia artificial.